Cześć, dzisiaj jesteśmy znowu w Sławikowie, jest 19 lipca i dzisiaj mamy tutaj zlot zabytkowych pojazdów. Generalnie przez większość czasu jest mega głośno, jest naprawdę bardzo dużo ludzi i wydarzenie cieszy się moim zdaniem jeszcze większym zainteresowaniem niż poprzednie czerwcowe, więc zabieram Was teraz na szybki trip po starych samochodach. Czy coś uda mi się jeszcze powiedzieć? Tego po prostu nie wiem, ponieważ większość czasu słychać tutaj ryk silników, ale przecież to on jest dzisiaj głównym bohaterem naszego wydarzenia. W Sławikowie zaprezentowało się naprawdę mnóstwo zabytkowych pojazdów, a ich właściciele zmierzyli się w konkursie. Tam już go kameruje. Nie zabrakło znanych Wam już gości. Ponownie odwiedziła nas grupa rekonstrukcyjna Chłopcy z lasu wraz z przyjaciółmi oraz oczywiście z pysznym jedzeniem, jak i grupa rekonstrukcyjna Piechota Her z Wodzisławia Śląskiego. Byłam totalnie pod wrażeniem naprawdę wielu pojazdów i tak szczerze mówiąc naszła mnie troszeczkę smutna refleksja, że przecież wiele z nich pamiętam z dzieciństwa, jak jeszcze jeździły po ulicach. I teraz naszło mnie takie pytanie, czy skoro te pojazdy są vintage, to czy i ja już powoli jestem vintage? Piknik pojazdów zabytkowych został zorganizowany przez wolontariuszy ze stowarzyszeń Gniazdo oraz Profortalicjum Gmina Rudnik przy ogromnym wsparciu władz gminy Rudnik. Impreza nie mogłaby się odbyć bez współpracy z firmami Interkomplex Dźwig Serwis Racibórz Marcin Mandera i Andrzej Schulz oraz N-Tuner. Wiecie co Wam powiem, że tutaj to jest, świecę, to jest pierwsze pomieszczenie, które kiedykolwiek tutaj w ogóle eksplorowałam w Sławikowie i się dowiedziałam niedawno od pana Zygmunta, czyli przewodnika, że to był browar. To był browar tutaj pałacowy i powiem Wam, że tyle mam Wam w ogóle ciekawostek do powiedzenia na temat tego miejsca. I tak się zastanawiam, że dzisiaj to chyba nie jest najlepsza okazja, bo jest głośno i dużo ludzi, ale przyjadę tu jeszcze raz zrobić taki filmik typowo historyczny. Co Wy na to? Że albo gra muzyka, albo słychać ryk silników, ale słychać też ryk silnika z agregatu prądotwórczego. Jak widać, muzyka jest, żarcie i można tutaj organizować naprawdę spore eventy. Pomyślcie, jak bardzo pałac się zmienił od czasu, kiedy byłam tu pierwszy raz, czyli 9 czerwca 2019 roku. Dobra, już się nie przekrzykuję z nimi. Ale powiem Wam z ciekawostek, że tutaj te marmurowe schody były zrobione z litych fragmentów skał. To, że popękały, to są ziszczenia. To były lite fragmenty marmuru. Uczestnicy rywalizowali w 4 kategoriach. Najlepszy pojazd, najładniejszy moplik, wypasiony motor oraz urocza bryka. Wręczenie nagród odbyło się na dziedzińcu pałacu. Na temat wręczenia nagród powiem Wam więcej za chwilę. Jak widzicie, jury miało naprawdę ciężkie zadanie do wykonania, bo jak z tylu perełek wybrać tylko parę? Chciałoby się nagrodzić je wszystkie.
Jak widzicie na filmie, jury pracowało bardzo wnikliwie, bardzo ostrożnie i naprawdę szczegółowo oceniało zaprezentowane pojazdy. Korzystając z okazji chciałabym pozdrowić pewne przesympatyczne małżeństwo, które podeszło do mnie chwilę temu i powiedziało mi, że oglądają wszystkie nasze filmy od czasów Żuchowa i że czytają też nasze wpisy na fejsie. To naprawdę mega dużo znaczy i dla mnie, i dla wszystkich innych załogantów sesji Silesian. Także dziękujemy Wam bardzo i od razu powiem, że kolejna wizyta w Żuchowie jak najbardziej się szykuje. Ciekawostka, bo nie wiem czy wiecie, ale no tutaj z tego skrzydła pałacu rozciąga się piękny widok, który sięga aż na Koźle i tutaj podobno stąd młody Józef von Eichendorff spoglądał właśnie w stronę Koźla, obserwując oblężenie twierdzy Kozel. W końcu nadszedł czas na wprowadzenie zwycięzców na dziedziniec pałacu w Sławikowie. Najlepszy pojazd przez komisję został oceniony traktor Schlüter. Brawo! Zapraszamy! Kolejna kategoria to jest najładniejszy moplik. Tutaj zapraszam właściciela najładniejszego moplika, czyli Simpsona. Kolejna kategoria to jest wypasiony motor i tutaj zapraszamy właściciela SHL SRC 3G, wersja kielecka. I teraz ostatnia kategoria, czyli urocza bryka. Tutaj zapraszam właściciela tej bryki, która w centrum pod pałacem zawitała. Ja tutaj z tego miejsca mam jeszcze taką króciutką, małą prośbę, żeby Pan może coś powiedział na temat tego swojego samochodu. Witam serdecznie wszystkich. Jest to Buick z 1955 roku. Sprowadzony do kraju 5 lat temu. Od tego czasu jest w moich rękach. W dalszym ciągu restaurowany. Gratuluję. Podsumowując, piknik pojazdów zabytkowych w Sławikowie, jego pierwsza edycja, była naprawdę udaną imprezą. Bardzo cieszę się, że pałac zyskuje drugie życie, ale to wszystko nie dzieje się samo z siebie. Jest to efektem naprawdę ogromnej i wytężonej pracy wolontariuszy, którym należą się naprawdę największe możliwe brawa. Jeszcze raz brawo dla wszystkich organizatorów imprezy. Czekamy na kolejną edycję.